That looks awesome. There you go, look. Alright, tō tātou apotoro takiwa, Rino Rapana here. So this is our seventh video for the day. So we've got one more after this, so we've nearly wrapped up our Māramatanga in a Minute journey. And so this is our Apotoro Takiwa's first time going live, see? We're showing some of our pākeke how to use this technology. So, tuatahi ki a koe e te Apotoro Takiwa, tēnei mihi atu ki a koe. Before we carry on into some meaty kōrero, maybe you might be able to just introduce yourself and some of the tūranga that you hold within the hāhi. Tēnā koutou, ko Te Rino Rāpana toku ingoa, te Apotoro Takiwa nō Ratana. Ka noa nau i Whanganui, engari, ko taku kāinga o Ruawharo. George, tautoko, tautoko. Rawa ko mea kia te Korihi Marae, Korihi Marae. Oh, che. Ai. Tūwharetoa. Ai. Che, ka pai. So and we heard, I actually didn't get into the Temepara to hear your coho, but a lot of the people were saying that it was quite a powerful coho. So maybe, what were some of the inspirations behind the coho and the kōrero that you spoke of in the Temepara? Yeah, my kōrero was who are we, where did we come from, and where we are going. Because there's a saying that if we know who we are and where we come from, then we will know what our true purpose is for God. Because it says that without a vision, the people will perish. So I suppose my kōrero was to lay the vision for our Māori people. And it didn't really have, it wasn't about the Ratana Church, it was about us as a whole, as a Morihu. Kia ora. Yeah. So what is the vision for our Māori people in terms of what Ratana tried to achieve for us? The vision for Rata first, he said that to whakatai ai te iwi Māori rā te marawi o Ihoa ngā mō tuatai, a ka puta ka ora mō mata katoa e pāna te titi o Waitangi te mana motu hake. And that was the first, is to unite all our Māori people under the one umbrella, because God had a purpose. And his purpose was, once he unites the people, then God can move with us. Aye. But if we're not united, then God can't move. And Aye. God, this is why the Holy Spirit came. And when the Holy Spirit came and the voice spoke from out of the cloud, and these are the words that were spoken. Kia tauterangi mari, kawewehi, ko au tēnei ko te wairua tapu. I hoki mai ahau te pakanga nui o te ao, ko rapu e hau he tūranga waiwai moki roto ngā iwi o te ao. O te rā kaore ki te ahau, ko te ao kua wareware ahau. Ā, kua whakamanamana ki rātou, ki tā rātou mātauranga me a rātou mana, i hoa atu nei ahau. Nō reira kua tatu mai ahau ki a koe, ki te iwi Māori. Ki te manuinu ki koe, ka ua hau te wairua tapu ki konei. And that's what the whole, that's what the Holy Spirit said to Ratana. Kia ora. Mm. So, nō reira, he mihi poto tēnei, ki a koe e te Apotoro Takiwa mō ēnei kōrero ko kōrerotia. Ai, we've heard that the koho was very powerful in some of the kōrero that you've shared, in terms of uniting our Māori people, and through the unity under Ihoa, we would reclaim our identity, our sovereignty, and our mana motuhake to our whenua here. So nō reira, mihi anō ki a tautou, ki a koutou, te hunga mātaki, nā manaakitanga iho ngā mano ki runga i tātou katoa, ko te māngai tautoko mai o Ngākini Ai. Ai.